Loo nto ithetha into yokuba zonke iindidi zezimelabizo zinomsebenzi ofanayo kwizivakalisi. Okwesibini, ziyelelene ngokuphathele kwintsingiselo yazo ngolu hlobo. Isimelabizo sibhekisa kwisibizo singakhange sibe side sabizwa ngegama. Izimelabizo ke ziyahlulwahlulwa zibe ziindidi ngeendidi ngokwendlela ezakhiwe ngayo. Nazi ke iindidi zezimelabizo. Udidi lokuqala esithi silufumane sisimelabizo soqobo. Isimelabizo soqobo sibhekisele kumagama afana nooyena, obona, owona, njalo njalo. Nanku umzekelo wesivakalisi. USipho ufunda nam. USipho kwesi sivakalisi sisibizo kuba kaloku ligama lomntu. Xa sizawufaka isimelabizo endaweni yesibizo siza kuthi yena ufunda nam. Okwesibini, abantwana bathanda ukudlala. Bona bathanda ukudlala.